in the morning. Henry M. in the morning. Maray palan pag nasa abroad kita Permi Ronald sana. Ade, di kita na o dyan magprograma. Naramdaman ko, nasa Pilipinas na pala na kung unya na aga. Kung na kuya, pa ako dumansa. Nagkabiririk naman sa kuyang body clock, ha? Pangyayari. Nagkabiririk sa body clock. Kapag una, sabi kan sa texter, tigabasa ko niya na. Ano na nga yan? Ay pangyayari. Yaw ka na pala niya sa Pilipinas, adi. Yumananggad pala. Pasensya na kamuta. Ang totoo, nagilamaw talaga ako. Nagilamaw talaga ako. Napasiram sila ko sa kuyang turong. Katulog ako alas 6 nin aga. O alas 6 nin hapon. Alas 6 nin hapon. Mala iyan. Buhat akong mga 11. Siyempre, nagkaihi kita. Turong. Ay mala. Salamat naman sa nagaparaapod sa tungo niya na aga. Nagilamaw talaga ako bako sa karaw. Sinsya na po ta. Anyway. 5:30 na. Sabang kita kay News Manager Newspaper Marden front Cruz. page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines kan mga darakulang bareta sa Lado Nacional. Paring Mar, good morning. Please come in. Yes, good morning, Bibi. Good morning sa mga tagabagang tabay. Welcome back. Yep, salamat. Plenary debate sa proposed 2023 budget kan sobra 30 ang ahensya asin opisina ng gobyerno. Tinapos na kang Kamara de Representantes. Pagpa-oktaba sa barangay at SK elections, lusot naman sa ikaduwang pagbasa duman sa Senado. Ay, tapos. Rimati na. Roger. Rimati na yan. Pag-ako ng aplikasyon sa pagkuhanin fair matrix, manungod sa ipapautob na aumento sa pamasahe sa mga pampublikong lunadan, pinunana kan LTFRB. Patanid kan LTFRB, bawal na gumibunin sa diri ang operator as in driver kan matrix na ipapailing sa publiko. Baka pagbabayaran ng pare. Roger. May bayad magyari ko niyan. Ma-apply sa inda para sa inda. Para ka maka-implement kan bagong pamasahe. Roger. Yeah. Ang timetable sa implementation, October 3. October, October okay. 3. So, sa ngunyan, dahil pa pwedeng magsingil. Tama. Pag igwada ang nagsingil, ireklamo sa inda. Kinatbirit sugaring. Sige ka mareklamo din sa tuyat na dahil nakakauron ang official dyan sa LTFRB Bicol. Kinatbirit nga na eh. Iyo nga ni. Di naman dumana kang reporter dahil ka nakakauron. Karoon ito ko rin na. Iya ba ka pa? Taramang ka pa magreklamo ka nga sa. Dahil ka nakakauron dyan. Bago, kumpleto ka man. Igwa ka man na ID. Iyo ba dahil ka? mo nila pwedeng implementar sa no ID. Dahil na kina-interview. Mareklamo ka pa. Mangyari sa Mientras mauro. tanto, DA, siniguro ang suficienteng supply ng baga sa singkarning ngunya na holiday season. Medyo pagitaas sa kaso ng COVID-19 na obserbaran kasunod kan face-to-face classes kan Department of Health. Manila ibang darakulang issues binanggit ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang pagtaram sa 77th United Nations General Assembly. Ayuda para sa OFW sa Japan na naapektarang kang bagyong Nanmadol, siniguro. Antang Korte Suprema nagdepensa sa hirit na dagdag budget para sa mga sunod na taon. DPWH budget dapat manalangkawan para makakrear ng mas dakol na trabaho. Pagtukdo ng media information literacy sa elementary as in high school, pigbusol sa kamera. Balas leaks dapat imbestigaran, sabi kan BACC. Mantang Asian hate crimes and racism, pundo na, sigong kay Presidente Bongbong Marcos. Yan din yung mga headlines kunya na litari sa mga channel sa salisyan ng pagkaga sa mga major news kas kan DCGB. Ato diyang kan BYC Enterprises na napon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, IPYC niya yan, 24/7 konektado kung mga maski daing load. From Santo Domingo Broadcasting Center, Mardila daing iba, good morning. Salamat, paring Ma. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
sinyal mga tugang na may mga report hali po dyan sa lawas parada kan mga bareta ko dyan na pag-aaga. Buhay naman ang report, nasa linya po si Ans Galero, 5:35 na. Ans, good morning. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man an Albay District, Mentas Santos sa Ebanyatong Bareta, sarong pigtutubodan na miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG and Gadan matapos na makaengkwentro ang mga miyembro kan 49th Infantry Battalion sa Barangay Santa Teresa, Baaw, Camarines Sur kan nakalihis sa Setyembre o kaya kan nakalihis na aldaw. Susog sa impormasyong ipinaabot kan 49th Infantry Battalion sa DCGB News na pinamamayohan ni Battalion Commander Lieutenant Colonel Jerome Cabigon. Mantang nagkukondusir sindanin security operations, parte kan retooled community support program, may mga residente na nagsumbong asin nakipagtapangan sa inda para ituro ang lugar kung hain ang mga CTG kung kaya tulos man na uminaksyon ang sa indang puwersa. Nasa 5 miyembro kan CTG ang nakahampang ninda, mantang nagdurat nin 8 minutos ang palitan nin putok na nagresulta naman sa pagkagadanin sa rong CTG, mantang ang iba na pag-iriba kainin nakadurulag. Dakuha sa lugar na pinangirihan ang sarong M16 rifle, 84 pedaso din bala para sa M16, magazine, bandolier, tulong cellphone, sarong radyo, stethoscope at iba pang kagamitan. Nagpromisa si Cabigon na padagos ngunyan ang pagkondusir din ng mga operasyon kontra sa mga CTG digdi sa tuyang rehiyon. Yung tabi VP, initial informasyon kay Bansi Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Jimmy nasalita, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi, maray na aga sa mga parantabay. Duwa ng insidente magkasunodan na mga makaturutristing pangyayari digdi sa 3rd District. Anas babae ang mga biktima nin paninigbas. Ay, salbatana. Kaan nakagingal daw sarong 28 anyos na babae tinuktok nintigbas sa kanina sarong minor de edad na lalaki iyo ang suspitsado duman sa Piodoran Guran. So biktima sinundan kaswapon sa Purok City, Sitio 20, Barangay Minto, Ginubatan kung sa sarong lula sa diring lulahon kan ang suspect po tinigbas din paulit-ulit sa payo, braso, asin iba pang parte kan 23 anyos na suspect. Dahil masabutan ko na nun motibo mismo sa sendang residensya. Dua ang biktima, primero, so Lula, 65 anyos, si Flora Lucina Ordonio, Balo, Pandua, Nida Ordonio, Tim Kang, 24 anyos, housewife, unsuspect, si Gilberto Ordonio Gireba, 23 anyos. Basado sa follow-up kan ginabatan ni PNP sa nabuhay na biktima, si Nida, habang siya nasa luwas kan harong, nahiling niyang may bitbit sundang, unsuspect, asin pig susuryawan ang sayang ina, Lula, kan biktima. Habang paparani ang suspect, so Lula pigwawasiwas ininin sundang sagkod na tinamaan duminalagan ining sinida bilang aki pigmaawot niya na sawayon sususpitsado habang pigsasaway niya siya naman sa tinigbas lagan si Lula sa palaog sarong imbis na magpaawat sa suspect sinundan duman sa laog kanarog tinigbas na naman para sumay tama suante so Lula sagod na kanya sa laog tinira na naman and dumana pagkatapos kani nagdulag na ang suspetsado. Abot sa karaman kan ginubatan pinagrespondihan mga polis nagkondosir ni Nat Pursot nadakop ang sospechado mantang idinalagan sa Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital ang duwang biktima alaga deklaradong DOA ang Lula mantang susaro na sa kakakonfine pa sa hospital and sa ngunyan susospechadong na aresto nasa poder na kan ginabatan PNP para sa nagkakanigong disposisyon. Ano yan, Jim, na suspitsado na kainom mo? Ano, may wala pa dahil ko pa na kung ano ang motibo kasama ko na sa proseso kaninin para na pag-iimbestigar.
taod-taod, discover niya to. Kung ano motibo, ano ang nagka-influensya Yan. Oo. sa diri niyang lula, Mm. makwapo, tinigbas gadan. Pangyayari. Oo. Okay? Mhm. Anta BBP, sa tuyang mga dagdag na informasyon, medyo madugo-dugo, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat on Jimmy sa report. Ano ba yan? Basta nang ganyan sa 3rd District nagpuon kisarong istoryang arrogant. Sunod-sunod dyan. Linga ito. Sinimpagtulos dyan sa ginubatan na albay. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Pading Alar Mario sa dagdag na istorya. Pading Al, good morning, kamin. Morning, buddy. Welcome back. Daing magiginibo ang APEC sa padagos na paglangkaw kan bill sa kuryente. Napigilaoman posibleng sagod pang Oktubre ngonya na taon. Sinabi ni Apo Alvarez, ang General Manager kan APEC, na dahil kanangyaring agma o Annual General Membership Assembly na pinisyar kan Aleco asin ni Gobernador Noel Rosal, kunya limitado na ang poder ninda sa APEC. Ang trabaho na sana ninda sa APEC, mag-bill, magsingil, asin maintenance. Kunya, naglangkaw na naman ang rate nin tiga 5 sentimos sa mga residential asin commercial establishment kada kilowatt hour dahil sa movement kan generation charge sa WISM. Nataro sa mga source o haros 100% kan source mo niyan kan APEC. An SMEC o San Miguel Energy Corporation, nasa ropa ko ng source, inali naman so sa indang garantiya na dahil puputulan na albay kung dahil magkabayad. Kaya expected na magkakaproblema ang albay sa mga masunod na bulan. Asin kung magkulang o mawaranin source kan kuryente. Pwede kitang maputulan. Pero ang APEC, dahil maginibo dahil sa gusto nga mangyari duman sa nangyaring agma na ibalik na sa NEA asin Aleco Management, limitado na ngunyan ang sa indang poder sa APEC. Sabi nga ni Apo, ang sa indang rule ngunyan, billing na sana, collection, asin maintenance. Yan o, pampigigibol ninda dyan kung ano gusto ang trabaho ninda. Ready naman daw mag-ali. Okay. Alam lang to legal man na proseso para yun NEA na sa Aleco. Okay. Yan at update man halik sa APEC, Alarmario, DCGB. Salamat, Pringal, sa report. Mientras tanto, Lowens Barcena po nasa linya. Lowens, good morning, kamin. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga tarantabay, sa mga dagdag pang bareta sa rank number 1 provincial most wanted person kan probinsya kan Albay na may siyam na patong-patong na kaso ng panlulupig ang takdag sa otoridad. Pagkatapos na arestaron ini sa Purok 5 Bugtong Street, Barangay Butnot, Legazpi City. Ang suspect basado digdi sa Legazpi City Police. Iyo ang sarong lalaking persona, 47 anyos, may agom sarong laborer na residente ini original ka na Purok 2 Barangay Poblasyon, Rapu-Rapu, Albay. Ini inaristar ka na nagkabirang elementos ka na Rapu-Rapu Municipal Police asin na Legazpi City Police pati Irusin Municipal Station. Pagkatapos na magpaluwas din mandamyan tabi aresto ang korte ka nakalihis na Pebrero 9, 2022 dahil sa kaso ning siring na bagay na siyam na patong-patong ning panlulupig dawarang piyansang pinagre-rekomendar para sa iyang paramihan tras na libertad. Ang arestadong persona idinara sa Legazpi City Police para sa formal na disposisyon para sa recording asin booking purposes. Asin ini dinara sa Legazpi City Hospital para sa magkakanigong medical asin physical examinasyon. Bago ini darahon sa lugar na dapat ng pagdadangugon ang kaso ka ini. Ang suspect aloy man na nagtago sa otoridad. Dahilan ka na siring na kaso asin nagpapasalamat man ang kapulisan sa mga nagtururo
kana suspetsado tangani ng inimadakop asin mapanimbaga sa iyang nagibong krimen. Iyang tabi VP ang mga dagdag pang istorya sa upar sa Legazpi City Police. Ako po si LTV. Salamat, Lowen, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita sa Daragal by 15 bago mag-alas 6 ng morning. Joshua, good morning. Yes, good morning VP. Good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta, matrangkilo man ang banwaan kan Daraga. Kung pagbabasaran ang mga nakasurat sa police blotter kan Daraga PNP. Mientras tanto sa ibang bareta, darakan posibilidad na popostpone man ang gadna ang barangay asin SK elections. Ipig pangapudan ni Daraga Election Officer Andy Toledo sa mga Daragenyos na padago silang mag-antabay sa mga masunod na impormasyon katakod kan eleksyon. Sa pagsabi na kung mapostpone iningon niya na taon, posibleng magbukas naman ang voters registration asin matauwanan ng tsansa sa giraray sa mga inarabot kan cut-off din registration kan nakaliis na mga bulan. Alagad sa ibong kan mga pagbanabana na postponement, sinabi man ni Toledo na dahil kaini apektado ang preparasyon ninda sa Commission on Election o COMELEC. Dahil kasigod sa iyang sagkod sa dainin lane na aprobado kan Presidente managod sa postponement kan 2022 election. Dahil mapatod ang taindang preparasyon sa nag-adang-adang ng eleksyon sa maabot na Disyembre 5, kung saan ang election period mapuunang niya na Oktubre 6, kasabay kan filing nin candidacy. Sigun ki Toledo, kung talagang muyahon kan mga legislador na i-postpone ang eleksyon, kaya puhaninda ng mag-double time sa naghahalipot naman ang mga aldaw bago mag-abot ang election period. Mientras tanto, sa ngunyan, sigun ki Toledo, digdi sa Banwaan kan Daraga, duwa na sa nahali sa 49 mga voting centers ang daipan ninda nabibisita para sa inspeksyon. Mantang sinabi man kini na po kumas o menos nasa 80% naman na preparado ang bilog na COMELEC Daraga para sa mag-abuto na eleksyon. Kung kaya sa ngunyan, nakafocus man giraray ang COMELEC sa maabot na eleksyon sa Disyembre ngunyan na taon. Sigun ki Toledo, sa kalang sindama pundok kung aprobado na bilang sarong ley ang nasabi ng postponement. Okay. Yan taribiti ang mga dagdag man na impormasyon na sa lawas. Joshua Bino, DCGD. Salamat, Joshua, sa report. Mientras tanto, dumang kita kay Jomar Bien, aramang tadawaan mga sitwasyon sa Primer Distrito, Canalbay. Good morning po sa mga nakatutok sa WGB, asin po sa DCGB, Tabaco City. Jomar, good morning. Go ahead. Kami, Jomar. Okay, sandali lang. 11 bago magabot ang alas 6 ng pag-aaga. Mga tugang, babalikan tatotod ang report ni Jomar Bien. Happy 47th founding anniversary. September 22, Scout Range Royal Brotherhood. Mabuhay, Apo Brad Dano Orense. Sabi ni Dan Orense. Good morning, Tabi. Pwede daw mga pudan sa mga parantabay kan DCGB. Baka po may nakapurot na remote control car. Mirage G4, pakitext na lang po sa numerong ini. Baka may napurot po ka mo na remote control nin sarong auto, para po sa Mirage, pakitext na lang po sa 0928 832 2614. 0928-832-2614. Pakitext na lang po sa number na ini. At dahil man dumagamit iyan ta para po sa auto ka nag-texter na ini. Okay, sige po. Good morning. Noel Manalo. Nag-adjust ka pa pero ngunyan misa na iyan nasabutan. Latos ka Noel na ini. Sabi ni Noel, ngunyan ngayon nasasabutan bita, nag-adjust ka pa pero ngayon ngunyan minsan masasabutan niya. Ngunyan minsan niya sasabutan niya, nasarabayon ka. Good morning amigo. Magabat ang gapo asin may timbang an baybay. Alagad ang problemang bunganin ko kalulungan mas magabat sa duwang iyan. Hali po sa Talinghaga 27-3. Good morning everyone. Di man nga duman ka, tama ka Paring Ray Romero, pati nakasurat. Diri nga ni baga sa Albay, medyo guminian gan sa baybay, buda suga po.
Kampanon talaga, magabatang bye-bye. Happy 25th birthday celebration kay Fralzin Lance Batalya ng Cavite. In regards to Gerald Lisa Carl Christian from MMC Legazpi. Good morning po Manay Marley Caceres. At saka good morning tabi kay Tano Ayala. Mga tugang oras sa Pilipinas, 5:50 na. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige. Balik kita mga tugang sa programa. Uy, sabay mga birthday dyan, ha? Happy birthday! Happy birthday po sa mga maselebrar kan sa indang birthday ngunyan na ngunyan po. Anong petsa ngunyan? Petsa 22 ngunyan. Ano na 22 di? September 22. Happy birthday. Ay kasuapon palan so Marcialo celebration adi. Marcialo celebration. Bago celebration, sarawayon nga. Marcialo anniversary. Kaso hapon palan mga tugang na September 21. So anniversary para po sa deklarasyon kan Marcialo ni dating Presidente Ferdinand Marcos. Happy birthday to you. Na naging problema kan mga Pilipino kan mga panahon na ito. Adi, ngunyan, ibinalikan mga Pilipino sa sayang aki na si Presidente Marcos Jr. Basta na ka ng buhay.
Arog bansa na ka ng buhay. Okay, sige po, mga birthday natin. Ito, kadakol kan text pala. Good morning, Henry M. Pagigreet po sa kuyang tugang na si Kuya Cesar. Birthday ngunyan, hali kay Ellen. Happy birthday po. Pa-update po sa pag-asa. Sige po, tapunan tang pag-asa, ha? 1 month na po la pa 5K ng mga teachers. Pwede man po paki-follow up. Salamat Kuya Hen. Ari na 5K ini, ha? Paki-text daw po kung ari ni na 5,000 na ini, na pigahalat kan mga teachers. Kasi bagari naka-receive na. It's 5,000 na pigtuga ni VP ni Secretary Sara Duterte. Good morning mga tol, sabi ni Dan Orense. Fellowship 3 p.m. Sister Rosie Ecleo, compound pasok kapo ng Iskinita beside Legazpi Savings Bank. By the way, merong Rover Vigil October 8-9 Albay. Usap tayo mamaya. See you all. Sabi ni Brother Dan Orense. Morning daw. Happy 4th wedding anniversary sa samong duwang mag-agom. Hello po sa Beruegas family. Maricel Esplana to ng Maracaba, Castilla. Yan, ha? Okay na. Good morning. Happy birthday po kay Tito Henry. Yan. Hali po kay Isel, Tony, at kay Pepot ng Bigaa Legazpi. Yan. Ha, good morning Databi. Oy, good morning sa mga taga Bigaa. Okay? Sige. Good afternoon, pabati po dito sa Barangay Tumpak, Kamaligalbay. Shoutout po sa Nieva family. Diyan sindan Nanay Lily. Salamat po. God bless sa lahat. Okay. Welcome back po. Pakibati po ng belated happy birthday kasuhapon kay Francis Joy, Francis Coy Nocido at Jovelyn Bilanghel kahapon. Happy birthday po. Belated happy birthday. Happy birthday to you. Sige po. Good morning, matugot si Lord. Good morning, Kuya Hen. Day matugot si Lord na maglusad ang masarong maray na leader. Yan. Okay. Igso. Good morning kay Igso dyan sa Barangay 16. Barangay 16. Banyadero. Ay sukasuhapon pang mga reaction in alas 4:15. Kasuhapon ini pagprograma ta. Okay, o beno. Mga tugang ang mga bareta masunod na. You'll have many more. Madali lang, talingon ta muna sa mga reaction po sa tuya na Facebook Live ta may 2 minutos pa man. Bago po magabot ang alas 6 din aga, sabi ni King Reginaldo, ay sa pag-asa palan, sandali lang pangyayari. Madali lang po to sa pag-asa palan. Pag-asa, aramon ta daw kun kumusta mga tugang so kamugtakan kan Pag-asa Legazpi. Tagadi may ay pigabantayan kitang maraot na panahon di ba? Igo kitang pigabantayan na maraot na panahon. So dali lang un minuto bago mag alas 6 din aga. Bakit kaya wala to? Bakit kaya? Ay sus ko kinat biritso sarong cellphone kang Pag-asa o di daw na saro. Ramon ta daw ining saro na cellphone number. Baka lamang makauron tango niya na aga. Nyan, nag-ring na. May pigabagan kita na bagyo. Pero po digdi sa Albay, ako sa iling kumalala ining sitwasyon kan APEC, buda ining sa isyo kan Aleko. Ano yan? Hello? Yes, sir. Good morning. Magandang umaga sa lalaking romantiko. Magandang umaga sa iyo, Sir Henry. Okay. Sige pare, on there ka na. Paring Mike, go ahead po sa forecast para sa araw na ito. Ito, meron tayong binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Isa itong tropical depression. Ang kanyang distansya ay nasa 1,775 kilometers. Hilaga-silangan ng extreme northern Luzon. O ito ay nasa layong
2,060 kilometers silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 25.5 degrees north, 138.4 degrees east. Sa ngayon, wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng kalupaan ng Pilipinas. Ito ay may taglay na lakas na hangin na sa bilis na 25 kilometers per hour. Ito po, yung halos tutulukin po nito ay pa-Japan. So, maaaring hindi po ito pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa loob ng PAR naman, yung ating binabantayan na low pressure area. Base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa layong 1,265 kilometers silangan ng Central Luzon. Ito ay nasa distansyang 1,200 kilometers hilagang-silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 17.7 degrees north, 133.9 degrees east. So as of now, ay wala naman itong direktang epekto sa anuman sa lupain ng ating bansa. At sa loob ng 24 oras, ito ay wala nanatili malapit sa Philippine Area of Responsibility dito sa may silangan. At yun nga lang po, by Friday, maaaring ito po ay gumalaw papalapit po sa ating bansa. At posible po itong magbigay ng mga pagulan by weekend. Samantala, southwest monsoon o yung tinatawag nating habagat, ito ang nakaka-apekto sa central at southern Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, ulan o pagkilat-pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog kanluran hanggang kanluran ng Ihiral na may banayad hanggang sa katamtaman pagkalo ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol region. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, naghuhulat. Salamat paring Mike, mabuhay kayo dyan sa Pag-asa. Iyan po mga tugang ang kabugtakan kang panahon, no? Pero ito pala na so pigabangan ta mga tugang na bagyo, bata may bagyo bagang tuminama duman sa may ano yan, tama ba garo Latin America, nganing Spanish country to, dakol so garmay nagkagaradan, tabi pero ining pigabangan tang bagyo, ang good news diyan tadagaro dayman po yan mga tugang malaog sa Deman matama sa kadagaan kan Pilipinas. Sana dai ano bata harayo pa. Aha, alright. Ang mga bareta, masunod na. Makalipas lang kayo ni. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras, alas 6:03. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang headlines kan mga bareta. Huwebes ngunyan, petsa 22 kan Setyembre, COMELEC ruling handang simbagon kan kampo ni Gobernador Noel Rosal. Mga overtime kan para tukdo sa eskwelahan ipinagbabawal kan DepEd. Sa lado nasyonal, supply din baga sa sinkarne sa nasyon sufisyente pa. COMELEC may panahon pa para sa pag-imprenta nin baluta para sa barangay as in SK elections. Kaso nin COVID-19 nagalangkaw dahilan sa face-to-face classes. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal. Sinabi po ni Gobernador Noel Rosal Canalbay nan sa iyang legal team masumitan in motion for reconsideration
sa masunod na aldaw sa COMELEC. Tanganing simbagon ang enot na ruling kan COMELEC First Division na minadiskwalifikar sa iya kanakaaging eleksyon dahilan sa pigsasabing pagsuhay sa election laws. Sa iyang sinabi na mahigot na pinag-aadalan kan sa iyang mga abogado na insusumiter dindang motion for reconsideration mantang makusog ang tiwala niya na papaboran ini kan COMELEC and Bank. Idinagdag pa ni Rosal na kinuan niya ang grupo ng mga matitibay na mga abogado sa Metro Manila na iyo ang nagtatabang sa iya mantang siya naniniwala na magiging matrayumpo siya sa laban na ini. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nangapudan po ang DepEd Regional Director Gilbert Sadsad sa mga paratokdo sa eskwela's publikas na dai magpapabanggi sa eskwelahan maski igwapang mga dapat tapuson na trabaho o maski may aktibidad pang gigibuhon kinaagahan. Sayang sinabi ni dapat ang gibuhon tanganing matawanan nin proteksyon ang seguridad kan mga paratokdo kontra sa mga mararaot na elementos kan sosyedad. Sa ibong dalado hinagad ni Sadsad sa mga mamayo kanin eskwelahan na magkoordinar sa mga barangay tanganing mabugtakan lamang nin barangay tanod na iyan mariparo sa sitwasyon kan pasi orden sa eskwelahan. Ini kasunod ka nangyari asin aligadong panlulupig sa nagkapirang paratokdo sa sarong eskwelahan o sa sarong eskwelas publikas sa Camarines Sur kan nakaaging bulan. Iba pa niya tong bareta, mga tugang buyong na driver posibleng maputulanin bitis kausakan aksidente kasubanggi sa Banuaan kan malilipot. Report kay Jomar Biel. Halos maputol at bitis kan sarong nagmamanayonin motorsiklo digdi sa matapos na maaksidente digdi sa Banuaan kan malilipot ka Subanggi. Basado sa report digdi kan malilipot polis na alas 8 sa Banggi pigmamaneho kaini ni Marcelo Bulano 37 anyos, construction worker asin residente kan Purok 8 Lower Bongga Bakakayan sa iyang motorsiklo kan pagabot digdi sa may parte kan sentro kan malilipot sa direksyon kan pasiling sa Bakakay. Dahil sa kabuyungan niya bigla niya na sanang naibalyo ang motorsiklo sa balyong lane kung saan direkta niyang binanggaan MUX Isuso na pigmamaneho naman kang estudyante sa Santo Tomas University na si Shaira Isabela Bilen. Matapos ang head-on collision na marangkal ining si Bulano asin kan magresponde ang mga otoridad na hilinginda na talagang sobra ang kabuyungan kan biktima asin sa iyang tabay iyon halos sumapugtas na. Dinaraman tulos ini sa ospital sa siyudad kan Tabaco para matawan kan magkakanigong atensyon medikal. Alagad ang pagtubod kan mga otoridad, posibleng maputulan bitis, kailan sa nailindang sitwasyon na halos purugtas na ini. Nagluluwas na ang driver, sobrang kabuyungan, asin dai panin lisensya kan siya magmaneho ka Subanggi. Yan ang report, Jomar Bian, DCG. Tanganing mapaghururunan ang presenteng sitwasyon kan Barangay Drug Clearing Program sa munisipyo kan Libon, Albay. Nakipaghampangan si Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa paginin Noe Brigel kan kay Alcalde Das Maronilla kanakalis na daw. Sigon kay Brigel nagkaiguan courtesy meeting sa alkalde sa Municipal Hall kung saan nagkapera sa mga pinaghurunan yung aplikasyon kan Libon bilang drug cleared municipality. Manangod sa natadang duwang barangay na apektado ng droga ang aktibidad kung paano masusustiniran ang pagiging drug-free kan barangay asin ang malalain na operasyon asin kampanya kontra illegal na droga. Sinabi ni Brigel na sinda sa PDEA magpapadagos sa sendang ispersos tanganing makurtar ang paglakop ng droga sa Libon asin sa bilog na probinsya kan Albay. Mga digital tablets ipinagdistribuer kan lokal na gobyerno kang Legazpi City sa nagkapirang mga paratokdo. Report kay Ans Galera.
Ikinaugma ka nagkapirang mga paratokdo sa lindong kan Department of Education, Legazpi City Schools Division, ang programa kan gobyerno lokal ni Legazpi na magtao ng libreng mga digital tablet. Ini ang nangyari matapos na panginutan ni Alcalde G. Rosal ang distribusyon kan siling ng mga gadget sa katayuhan na makatabang ini sa pagturo kan mga pampublikong paratokdo, lalo pa ngunyan na nasa pagkondusir na nin face-to-face classes ang mga eskwelahan. Presente man sa distribusyon si Legazpi City Councilor J.P. Lee bilang pamayo kan Committee on Education, Arts and Culture. Haloy ng programa ini kan LGU Legazpi bilang parte kan pagtabang ninda sa mga paratokdo na mas mapahiwas pa ang sa indang pagturo sa mga estudyante sa high-tech na paagi. Kung matatandaan ka nakalihis sa September 2021, nag-distribute naman ng laptop ang LGU sa nagkapirama ng mga pampublikong eskwelahan sa syudad. Siniguro kang gobyerno lokal na ipapadagos hinda ang sharing kaining programa. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Ang atugang oras po sa Pilipinas, 11, makalipas ang alas 6 din aga, Alico Board, umasurat ngunya na aldaw sa Department of Energy para maghagan ng sertifikasyon na makabakal din power supply sa Boitis para mapababa lamang ang electric power rate sa Albay. Report kay Jimmy Nasalita. Padaranin official na surat ang Alico Board ngunya na pagkaldaw pasiring sa Department of Energy kung saan ang laman kan surat na kung pwede matugutan matawan lamang nin sertifikasyon ang APEC na makabakal nin sikira 50 megawatt na Saboites Group of Company bako na sa nagabos sa WISM bilang iyo ang sentro kan merkado kan kuryente na pinagkukuanan pang supply kuryente digdi sa Albay. Ini ang resulta kan meeting kan board kaswapon kung saan nag-sit-in man ngani si Gobernador Noel Rosal para sa siring na katuyuhan. Ini ang informasyon na kalap kan DCGB News base sa pakipag-ulay kay Board of Director Paul Narvaez digdi sa Tercer Distrito. Lakdang ini na formular kan board sa kung paano mapababa maski puro paanong paagi ang impending power rate increase na maabot 18 pesos, posible sumakat pa ini sa mga maabot na daw sa pagsabing aumentado ang presyo kan power cost na pinagbabakal sa kanal APEC sa WISM. An Albay kay puhan 96 sundo sanggatos megawatt kung sa ini ang alternatibong solusyon kan Alico Board na maghanap din ibang source na babakalanin kuryente sa pagsabing kunda ini mangyari dahil tugutan kan Department of Energy talagang sasaparon kan mga albayanos ang sirkumstansyang dara sa paragos na pag-aumento kan power supply o power rate digdi sa probinsya ni Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. 14 makalipas ang alas 6 din aga, iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. De pagsulot nin helmet asin magkanigong papeles sa pagmamaneho nin motor. Pirming nasa sakote sa mga checkpoint sa Legazpi City. Report kay Lowens Barcena. As usual na day pagsulot ng helmet, day pagdara ng lisensya, asin pagmamaneho ng motorsiklo na bako rehistrado ang mga pirming nanonotaran na mga mayor na bayolasyon na nasa sakote kan Legazpi City Police sa mga manlain-lain kaining checkpoint na pinagigibo sa palibot kan syudad. Ini makalis day pagunabitan sa DCGB News ni OIC Chief of Police Police Lieutenant Colonel Dennis Balya asin sa mga nanonotaran na mga checkpoint sa palibot na pinagigibo kan Legazpi City Police na iyo man giraray ang nangyayari sa ibong kan mga patanid kan otoridad na dapat ipasiguro ang magkakanigong papel asin protection sa pagmamaneho sa tinampo. Anhabo mangyari na rabalya na magiging gika naman ininin madugong aksidente ang siring nakapabayaan kaya ninda pinagpapatawan ininin citation ticket tangani ng magkana na ram patanid magganhepe na day nagad pagbaliwalaon anday pagsettle nin penalidad sa City Treasurer's Office once na napikitan na dahil lang ta pwede sindang makulong arog kan mga wanted person na nasa ababang kantidad na babayadan dahil sa tuwang traffic violation kan ordinansa ang makakulong dahil sa day kayo pag-settle sa nasambitan ng opisina asin ang patanid bang girari kan hepe na magsunod sa nasa batas trapiko kan syudad
kangani na nga maiwasan na ang kompromiso. Mga dagdag na bareta, halin iti sa luwas ako po si LBB. Mga relasyon o kaya relasyon kan alkalde, mga department heads sa empleyado sa City Hall, gustong pakusugon kan sangguniang panlunsod. Al Armario sa report. Gusto pakusugon kasagunian palunsod ang relasyon entre ni Alcalde Jerusal, mga department heads, asin mga empleados. Sa resolusyon ni City Councilor Alex Howe, ma-conduct sindan in consultation in aid of legislation sa mga department heads asin mga empleados para iluwas ang mga sentimento asin iba-ibang concern may relasyon sa trabaho. Solusyon ini sa kauyaman kanibang empleyado dahil sinda pinag-initan pagkatapos kan eleksyon, inassign sa ibang trabaho asin departamento sa pagtumod na niba nagsuporta sa kalaban Kana Rosal na si former Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na mamatian ka sa guniang palunsod lalo na ni City Councilor Howe ang siring na sentimiento kanibang empleyado kaya gusto ninda mareglar ini sa paagi nin konsultasyon in aid of legislation. Alarmario, DCG. Lokal na gobyerno kan Daragalbay padagos ngunyan sa paghahanap nin pundo para sa pag-establisar kan Daraga Community Hospital. Joshua Bino sa report. Kaming Joshua. Yes, dahilan sa masarig na kamakutan kan lokal na gobyerno kan Daraga, maestablisar ang Daraga Community Hospital, sibot-sibot iningunyan sa pagdisponir nin maninigong pondo. Katakod kini sa paagi nin mga resolusyon na ipigsa nga sa sangguniang bayan, plano kan lokal na gobyerno na maghagad nin asistensya pinansyal sa mga darakulang opisyalis ni gobyerno, kung sain, plano kining mag-request nin pondo kantidad 200 milyones pesos sa opisina ni Senate President Miguel Zubiri. Mantang 250 milyones man ang ipigsa planong i-request kay 2nd District Congressman Joey Salceda. Sigun sa tagapagtaram kan lokal na gobyerno kan Daraga na si Hanebet Solidan, talagang porsugido si Alcalde Awin Baldo sa probinsya kailing mapakusog ang healthcare services division na unang dito ng Banwaan. Kung kaya siring na sana ang kamauton kini na maestablisar sa lalong madaling panahon ang Daraga Community Hospital. Alagad sa ngunyan, dahil pa masiguro ni Solidan kung rin mapoon ang construction kini sa pagsabi na naghalat pasindakan makukuang pondo. Alagad kung marialasar ini, posibleng duman ini ipamugtak sa lumang saudan sa may likod kan Baylon Building sa Barangay Ilawod, Daraga Albay. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, 18 minutos po makalipas ang alas 6 nin aga. Magbabalik para sa mga drakulang bareta ang GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D Devoted to serve you. W
Willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng Today's Spaghetti Sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price ng 110 pesos and 25 centavos lang. Mag Today's Spaghetti Sauce na. Ang wais spaghetti. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia? Ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at di kalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Sa inman magdumanan pamilya mo, gigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! GB News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:24 na oras po sa Pilipinas. Ngunyan pong aldaw ni kadawang ngunyan ang ikadawang aldaw kan plenary deliberation kan Kamara de Representantes sa propestong national budget sa masunod na taon nagkantidad nin 5.268 milyon pesos. Sa ngunyan, nasa sobra sa 30 na ahensya asin opisina nin gobyerno. Ang nakaraos na sa debate kan sa indang proposed 2023 budget. Panginotigdi ang Office of the Ombudsman, COMELEC, Commission on Human Rights, Department of Science and Technology, Anti-Red Tape Authority, Civil Service Commission, Department of Justice, Mindanao Development Authority, as in Southern Philippines Development Authority. Tapos naman ang debate sa 2023 budget kang National Commission for Culture and Arts, Cultural Center of the Philippines, Philippine Center for Economic Development, Academy of the Philippines, Authority of the Port of Freeport Area o Bataan, Cagayan Economic Zone, Authority Bases, Conversion and Development Authority, Subic Bay Metropolitan Authority as in Zamboanga City Special Economic Zone. Kaibahan man sa mga nakaraos sa budget deliberation sa plenaryo ang Climate Change Commission, Commission on Family Overseas, Games and Amusement Board, Philippine Space Agency, Philippine Sports Commission, Commission on the Filipino Language, Filipino of Film Development Council of the Philippines, Optical Media Board, National Historical Commission of the Philippines, National Library of the Philippines, National Archives of the Philippines, Racing Commission, Philippine Competition Commission, National Historical Commission of the Philippines, as in ang National Library of the Philippines. Target kan Kamara na taposon ang pagtukar sa plenaryo kan 2023 na budget para sa Septyembre 28 para may pasar na ini sa second as in third reading bago mag-break ang sa indang session sa Oktubre 1. Lusog o laog na sa ikadawang pagbasa ang Senate Bill 1306 na nagpapauktaba nin sarong taon sa barangay asin sangguniang kabataan SK elections. Duwasa na sa mga senador ang nagboto ni no sa bill asin ini iyosin da Senador Coco Pimentel asin Risa Hontiveros matapos ang period of interpellation dahil na nagsalang sa committee amendments ang propestong lay dahil ini substitute bill asin tulos na nagdiretso sa individual amendments ang bill. Sarong amendment ni Senador Alan Peter Cayetano ang ilinaog ni Senador Amy Marcos kung sain pipadugang ang mga individual na eligible na kandidato sa Disyembre 5, 2022 as in SK elections. Pipasiguro man na qualified paman giraray sa eleksyon ang pambarangay ang SK sa Disyembre 2023. Dahil man inako ni Marcos ang pahabol na individual amendment ni Senador Risa Hontiveros na imbes na Disyembre 23 sa Mayo 2023 gibuhon ang barangay as in SK elections dahil isinarado na ang botohan sa second reading. Siraram kan bill pipagibo ang barangay as in SK elections sa ikadawang Lunes kan Disyembre 2023 asin ang pagtukaw kan mga nailihir na petsa. Sa petsang ini, mapon ang turno de opisina sa Enero 1, 2024. Ang masunod na eleksyon para sa barangay as in SK gigibuhon na sa ikadawang Lunes
kan Mayo 2026 asin petsang ini gigibuhon ang eleksyon kada ikatulong taon. Ang mga manggagana sa Mayo 2026 mapon man kan sa indang termino sa Hunyo 20, 2026. Sa giraray na tinauan po nindoon kan Land Transportation Franchising Regulatory Board na day pwede sa diring gibo kan mga operator as in driver and fare matrix na ipapautob na sa dagdag na pamasahe sa traditional as in modern public utility jeepneys, public utility bus, taxi as in Transport Network Vehicle Service o TNVS. Poon sa Oktubre 3, sinabi ni LTFRB Board Member Mercy V. Jane Paras Laines na nagpuon na sindang magresibe ng aplikasyon para sa pagkuhanin fare matrix. Kamautan kay rin na iluwas kan LTFRB ang fare matrix sa mga pampublikong lunadan, iyo ang pare-pareho ang makapalaman sa impormasyon may kinaraman sa aumento sa pamasahe. Katakod kay ni sinabi ni Attorney Paras Laines na pwedeng ireklamo kan mga pasahero sa indang opisina ang sisay man na driver na nagsisingil niya nindugang na pamasahe. Pero kinumpirmar kan opisina na sangon yan wala pa man ng reklamo na naresibe ang LTFRB. Magigiramduman na ang bawas sa pinaluwas na desisyon kang LTFRB ang inaprobaran o magigiramduman ay pinaluwas na ang desisyon kang LTFRB may kinaraman sa inaprobaran na piso na provisional increase sa TUPJ as in MPUJ. Magkakaigwaman ng kadagdagan na pamasahe na 2 pesos. Sa ordinary as in Aircon City Bus, mantang 2 pesos man giraray para sa ordinary provincial bus. Mapautob manin 5 na aumento sa flag down rate kan mga taxis asin TNBS. Siniguro po kan Department of Agriculture na dain siniguro kan Department of Agriculture na supisyente ang supply nin bagas asin karne sa nasyon ngunya na holiday season. Ibinasa ini sa supply outlook na tinaok ang National Rice Program kan day kung sain pigasabing nasa may pag-itaas sa lokal na produksyon nin paroy. Apera sa baga, siniguro man kan livestock group kan DA na sufficient ang supply nin mga lokal na manok asin orig. Base sa datos kan Philippine Food Supply, demand and sufficient outlook kan DA para sa taon 2022 ang kabilugan na supply nin broiler. Ngunya na taon, iyon nasa 1.82 million metric tons. Kung sain, 1.65 metric tons ang locally produced dahilan sa dalauman na pagkaigwan ng bastanting supply na madura rin sa god sa primerong parte kan taon 2023. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Naobserbaran po kan Department of Health na medyo nagitaas daw ang kaso ng COVID-19 sa kabangaan kan Agosto o kung magpuon ng face-to-face classes kan mga estudyante. Sinabi ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nagitaas ang mobility pattern sa Metro Manila at sa iba pang rehiyon sa katulong simana kan nasabing bulan. Paliwanag kan opisyal na ang pagitaas kan kaso resulta kan kumpiyansa kan publiko sa proteksyon na pigatao kan bakuna asin pagbukas kan ibang sektor araw kang edukasyon. Tinawan nindo ni Vergere na ang importante mantinidong hababa ang severe asin critical cases asin daima naglalangkaw ang hospital admissions. Sinabi kainin na ang optional na paggamit ng face mask warang direktang koneksyon sa pagitaas kan trend kan kaso nin COVID-19. Uminabot po sa 20 minutos ang naging speech ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa 77th session kang United Nations General Assembly na ginibos sa New York City sa iyang pagsalang sa UN General Debate. Iba-ibang darakulang issues ang tinukar kang presidente. Kaibahan ang food security, rule of law, asin climate change. Ipinahayag ni Presidente Marcos ang importanteng pagkikampanan kan mga Filipino health workers sa malalain na nasyon para labanan ang pandemya. Inagad man kainin sa gabos na padagos na isalang-alang ang katuninungan asin mapautob ang paghigpit
sa pulisiya sa pagkataon din armas mantang nangapudan man ang presidente na tabangan ang saradit na parasira sa nasyon para dai mawalat sa kamabutan na makamtan ang pangkinaban na progreso. Mga tugang nagdepensa po ang Supreme Court sa hirit nindang dagdag budget sa edukatura sa masunod na taon. Partikular na dagdag sa na fundo para sa Supreme Court, Court of Appeal, Sandigan Bayan, Court of Tax Appeal sa lower courts sa nasyon para sa 2023. Sigon kay Court Administrator Raul Villanueva, na ipinag-proponer nindang 2023 budget para sa judikatura sa Department of Budget and Management o DBM, iyon nagkakantidad na 74.18 bilyon pesos. Pero inibinawasan kan DBM nin sobra sa 12.4 bilyon pesos asin pigtagamahan sa nanin 52.72 bilyon pesos siraram kan 2023 National Expenditure Program. Maski masalangkaw ini nin 5 bilyon pesos kumpara sa pundo kaini ngunya na taon 2022, alagad sa dit pamanggiraray ang inaprobara na pundo kan DBM. Katakod kaini hinagad kan judiciary officials na ikonsiderar ang nadugangan nin 2.8 bilyon pesos ang 52.7 bilyon na proposed budget. Gagamiton ang additional funds sa 2023 bar exams para sa beneficios kan mga court personnel. Iba pang mga bareta, mga tugang masunod, magalipas lang kay GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang inakusaran po ni US President Joe Biden ang Russia na pagsuhay sa pagsuhay nin polisiya sa United Nations sa iyang pagtaram sa UN General Assembly sa New York. Binatikos kay ni si Russian President Vladimir Putin dahil sa pagpuon kan giyera sa Ukraine. Ang Ukraine pigatabangan kan 40 na UN member para malampasan ang pigigibong paglusob kang Russia. Nangapudan ini sa mga miyembros kan UN na dapat bantayan ang mga patakot na pigigibo kang Russia, lalo na ang nuclear threat. Siniguro kan US na pigiseryoso kan US ang anuman na patakot kang Russia kontra sa Ukraine. Pigismol sana kan Ukraine ang naging patakot kan Russia, may kinaraman ini sa pangapudan ni Russian President Vladimir Putin ang na
sa mga kasunduan asin mga reservist na pakusukon ang pwersa sa Ukraine. Sinabi ni Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba na ang nasabing lakdang sarong pigbubugtak ni Putin sa alanganin an sa iyang mga ambuhay. Dagdag pa kaini na garong dai pigirespeto ni Putin ang mga nasyon arog kan India, China, Mexico, Turkey, Asia, African, Middle Eastern, Latin America na mga nasyones na nangapudan nin diplomasya. Nangapudan man si Ukrainian President Advisor Mikhailo Podolyak na dapat gumibo nin lakdang ang mga Western countries sa nasabing patakot ni Putin. Nagapilar man inindugang na armas militar para malabanan ang Russia. Nagapilar man si Putin indagdag na mga armas militar para malabanan ang Russia. Magigiramdong man na nangapudan si Putin nindagdag na 300,000 na soldados na ipapadara sa nasyon kan Ukraine. Mga tugang mga tips kontra COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan kay News Manager Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Para sa mga 12 hanggang 40 anyos, kompleto ang bakuna mo kapag igwa kang duwa na primary series plus taro na booster dose. Pinantinawan doon kan Department of Health Philippines. Paliwanag ka na siya na ang duwa bako sufisyente kung kaya mas todo ang proteksyon kapag kompleto sa bakuna. Ini sa rason na dahil sa boosters, tinas, lakas. Darang pagiramdom kan DCGB, DOH sa singan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Aramon tada po ang kabugtakan kang panahon. Hali po sa Pag-asa Legazpi kay ba si Michael Francisco. Meron tayong binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Isa itong tropical depression. Ang kanyang distansya ay nasa 1,775 kilometers. Hilaga-silangan ng extreme northern Luzon. O ito ay nasa layong 2,060 kilometers hilaga-silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 25.5 degrees north, 138.4 degrees east. Sa ngayon, wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng kalupaan ng Pilipinas. Ito ay may taglay na lakas na hangin, loran sa bilis na 25 kilometers per hour. Ito po, yung halos tutulukin po nito ay pa-Japan. So, maaaring hindi po ito pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa loob ng PAR naman, yung ating binabantayan na low pressure area. Base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa layong 1,265 kilometers silangan ng Central Luzon. Ito ay nasa distansyang 1,200 kilometers silangan, hilagang-silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 17.7 degrees north, 133.9 degrees east. So as of now, ay wala naman itong direktang epekto sa anuman sa lupain ng ating bansa. At sa loob ng 24 oras, ito ay wala nanatili malapit sa Philippine Area of Responsibility dito sa may silangan. At yun nga lang po, by Friday, maaaring ito po ay gumalaw, papalapit po sa ating bansa. At posible po itong magbigay ng mga pagulan by weekend. Samantala, southwest monsoon o yung tinatawag nating habagat, ito ang nakaka-apekto sa central at southern Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin o pagkilat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog kanluran hanggang kanluran ng Ihiral na may banayad hanggang sa katamtaman pagkalo ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa Alma Seaboards ng Bicol Region. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, naghuhulat. Business News. Business News. Mga tugang, naglangkaw po ang presyo kanagkapirang pang Noche Buena products sa ginibong speed price sa supply monitoring kan DTI na sa tulong supermarket sa Malabon nariparo ang pagitaas kanagkapirang Noche Buena items nin 5 sangkod 56 pesos. Kay bahandigdi ang gatas asin all-purpose cream na nagmahalin 8 pesos sangkod 15 pesos. 6 sangkod 15 man ang itinaas kan presyo nin keso. 5 pesos sangkod 8 pesos sa pasta
25 sagod o 56 ang mayonnaise asin ham. Dahil ang digdi, inabisuhan ni UTI Yusek Roth Castelo ang publiko na maging wais asin ngunyan pa sana magdit-dit ng magmamakal kan mga kinakaipuhan. Sa Oktubre, sigon sa ahensya, posibleng magmahal pa ang mga Noche Buena items. Sigon kay Castelo, nasa 20 na brand panin mga Noche Buena ang naghirit nin aumento sa presyo sa DTI. Paliwanag ninda na dai pwedeng isabay sa listahan ang suggested retail price o SRP ang mga Noche Buena items dahil seasonal ang mga ini. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga darakula niya tong bareta digdi po sa GB News Express. Sinurat po yan ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, asin Angel Mostaza. Sering man mga tugang ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB 12 bago mag-abot ang alas 7 nin aga. Didi po sa satuyang programang Morning Hirit, ngunyan pong alaw. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Magtaga abang-abang kita mga tugang sa mga maabot na aldaw ta. Ngunyan na mga panahon na ini iinit ang transisyon mga tugang kan Aleco o kaya APEC siring man sa kamaabutan kan Aleco Board na ibalik sa Aleco ang pamamahala kan Albay Power and Energy Corporation. Nagluluwas ngunyan mga tugang na ang trabaho kan APEC collection na sana. Adi, buda, maintenance mga tugang kan mga ekipahe asin iba pa na dapat nindang obligasyon sa mga konsumidores. Mantang sinda, kung magbarayad kita. Kung di kita magbarayad, gari po pababayaan. Sorry, di ko aram ang pwedeng mangyari. Pero, ang nailing niya to na senaryo digdi sa maabot na aldaw, baka mga tugang maputulang kita nin kuryente pag di kita nagbayad kan sa tuya ng mga electric bills.
Ta sabi ninda sa September ngunya na bill na masunod, malangkaw po nin 18 pesos ang singil sa kuryente. Ngunyan bilang dagdag man na development, may kinaraman po sa sinabi ng bagay, so Alico Board, nagsurat na po sa Aboitiz. So, Alico baga, nagbabakal ki kuryente, duman mga tugang sa, ano yan, sa sendang dating pinagkukuanan, kan mga nakaaging aldaw. Pero tasinda po, pinutol na sa sendang credit, guarantee. So, Alico Board, masurat dangon yan aldaw sa Aboitiz para duman magbakal kita ki kuryente na medyo hababa ang presyo. Anong nahiling tang senaryo digdi? Kung na naghahanap mga tugang sa naghahanap ki kuryente para i-supply sa APEC, sa Albay, iyo po ang Alico Board, ang Alico mismo, sisa makolekta sa mga konsumidores para kita magbayad. Ang makolekta po sa APEC. Nyata so, ang collection efficiency, gariba ko masyadong maray, mga tugang kan mga nakaaging panahon. O pag naputulan kita ki kuryente, sisa ang babaliktadan sa problema, kan kuryente. Bata ulit-ulit ang APEC, mga tugang na, ang trabaho mi ngaya, kasabago baga may report si Al, collection na sa trabaho ninda, sa mga trabaho ninda, magkolekta kan bayad ta. Kung di kita magbayad, anong mangyari? Mapuputulan kita nin kuryente. Pag naputulan kitang kuryente, sisay ang babasulon ka ini. Di ba? Paano yan? Sisay ang ma-resolver ka yan. Iyan, mga tugang ang nailingtang senaryo. Tabaka maputulan kita, mga tugang, may mahugas nin kamot ka ini. Diba? Ay, hindi ko magiging reaksyon ka. Alat nung sa senaryong yan, mga tugang ta, may magbabarasula naman kaan sa maabot na aldaw. Okay, sabi kan texter ta, sige ang langkaw, mga tugang kang nangyayari lugod, sige ang langkaw kan singil kan APEC, paano yan maresolveran kung maray pasil ang kwartangon yan? Yun nga na yan. Pero ang iyan po na paglangkaw sa singil kan APEC, mga tugang, bako man sa nangyari sa tuya yan ng mga generation charges na pati sa ibang cooperative. Kaya lang, ang pigang alasanta, natataba ba ang kuryente sa ibang mga electric cooperative sa Bicol Region? Hello, good morning. Yes, morning, Migo. Yung nasa trabaho nila. Madaling mo ang senaryo, Migo. Ang naghahanap kibabakalan ki kuryente na buro barato, so Alico Board, so Alico. Kaya nga. Pero ang makolekta, bako man so Alico, ang makolekta sinda. Nya kung manuya ang collection mo, bako na may problema. Kalukuhan nga ni. Inipon mo, bebe, nagpaparataram dyan na, yun ang trabaho, maintenance. Right there and then, hindi rin na magkulikta ka ng increase. Nya, ay, Kayo pagka ang policy ninda. Yes. Ang problema man sabi, bibitan, sili ninda pasarali. Igwa akong nahiling na senaryong baka mangyari sa maabot na aldaw. Halos parehas ang nahiling ka. Yes. Ako din, mapakanda ko kandila. Magpatintin na sana. Magkuryente. At Leon mo, may tindahan doon na mauubusang si solar light. Siyempre, no choice ka. Iyo baga. Ito naman pati, makabantabi siya sa trabos. Matabi ko para tururo si gobernador. Ara mo, ini kayang mga isyong ini, nagiging political issues na ini. Kaya nga niya, ang pulong-tulogan, di gobernador naman. Kaya nga, iyan man ang masasakwan ka yan, marasarahutan ka. Pag napalsok ang kuryente, nom nga yaba ko. Bakit kaya tinuro ko rin, no? Paano ba lang? Gari na yan, so,
Bakan mga nakaaging panahon na pag may problema nasa rahotan, dilawan. Awinda. Okay, sige Migo. Salamat yun na yan. Yun na yan. Abangan ko na yan. Okay. O sige tabi. Di ba? O yan. Tailingan din do. Ang mga senaryong yan, inda. Nasisuro si Ripta na yan na sitwasyon na yan. Good morning, tabi sa mga taga-Banyag, Daraga, Albay. Sa Albay Division po, 5K ng mga teachers. Di pa na ako so 5,000 kan mga teachers sa Albay Division. Sige daw, tayo puta daw ini, tabi sa maabot na aldaw. Ha? Hello, good morning. Hello, good morning, mate. Yes, sir. Welcome back. Ay, salamat. Kansaro na, hello, tayo. Para po lang ko, ito yung number ni classmate. Oh. De ko mandararan sila po. Tas winalat ko man ngo na. Sige, mate. Okay. Ang topic mo niyan sa kuryente, ang kausakayan, collection, bako? Iyo baga. Simple man siya na yan. Kung i-apply so card baga. Iyo, so, actually, go na kang kipigiribo kang inot. Amo yan dapat hindi sa atin. Card na, taning wala rason, no? Bakal ka, wala ka kurente. Bakal ka, ay ka kurente. Iyo, actually, yun ang pwede. Yun ang pwedeng gibunta pag kung pirang kaya mong bakalon, yung bakalon mo. Pag naubos mo, maload ka naman. Ano ba, mga masutilon? Magkitisan di batol. Sutilon magbarayad. Yan, nakikaya pa. Sabi kayo din nga ning texter tang saro, sige nga yan, reklamo ka na lang ko ang kuryente, tapos nga di man nagbabarayad. Yan, ano ba ka? Okay. Amo sana, ang ulitin man sana, ang solusyon. Yes. Salamat mo go. Mabuhay ka. Welcome back, Leon. Thank you, mate. Yan. Diba? Ito. Iyo pagka, kaya yan mga tugang ansaro sa pwedeng ilingon ta, abangan ta, at tabi sa mga maabot na aldaw ta. Yan naman. Good morning. Dakol illegal na may ilaw pero wala kontador. Saro pa ini. Di ba? Saro pa ini. Mga illegal connections, mga tugang saro pa yan, tabi, na pwedeng mailing. Ngunyan ng mga panahon, tabi, tang ibang mananggad, talaga nagkakaigwa ki kuryente sa ibang pagi. Yung manday ka mang kontador, nag-ilaw ka. Iyan ang problema tadigdi ang mga dugang. Ayun, abangan pa sana ano yan, dahil kita magka-problemang dakula sa maawot na daw. Ang problema kaya ang koleksyon, maski makakuaso aleko board nin marhay na supplier nin kuryente. Pag na sustain mga tugang ang koleksyon na dapat magbayad kita kang babayadan sa supply ng kuryente kada bulan, tamaluya ang koleksyon. An kamo ta kay ni magtuturuan kita kay ni sa lambang saro. Pero kung magayon ko tang koleksyon, mga tugang makuan dapat na koleksyon kada bulan. Di ba? Di kitang takot, tapi di kitang maputulan. Salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po kita 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. GB as all. God bless us all. Tapos na ang programa. Lakaw. Padagos ang pagkamuot sa kapwa. Goodbye. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart. In the life you have us. So choose not. Sabay ng barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose not strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan.
Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna